So yuh know yuh nah see mi until next year. What? Tomorrow? And Wednesday? Yeah. Wednesday a come a New Year. Yeah. I mean, I should say when? Next year. Next year when? Next year, March. No, sir. Can't stand so long. Next year, January, February, January, February, March. Eh? No, sir. A joke, yeah, man, a joke mi a mek. Come here fi go stand so long. Mi did haffi, mi did haffi, yuh want tan, yuh tan. No one, mi did haffi ask, seh, get one more, di one a want money. And mi did ask mi my bwoy deh weh a, mi nuh know who a mek him carry mi down deh. Because mi nuh know next year, man. Sure. Yeah, yeah. Yeah, mek him carry mi down deh. Lord, a bed, him alright? Yeah, man. Him carry yuh home one night. Under bed. Yeah. And him carry down one day. Yeah. But yuh can't drive too fast. Yuh a good driver. Yeah. Yuh did fat. Eh? Yuh did fat. Mi what? When I was younger, yuh did fat. Yeah, man. Oh. When mi younger, mi fat. And one man name Mister Croppo. But him a lame foot. But him live inna di same yard weh wi deh. And dat time mi fat, man, and I want mi frock, and di frock short. Mi bend down inna mi mama kitchen. Man a come beg fire. Yuh nuh come beg fire. Man come gi mi one likkle bow. Yuh frock too short, and dem chop him wid one machine. Yeah. And mi chop him, him hold up him hand and seh, "Jesus Christ, from di day mi born a di first woman mek mi see mi blood." And mi nuh talk till him dead. And when him tek sick now, him tell mi mama seh, fi tell mi seh fi carry one pan a water come gi him. Mi food mama, him come now. Go on in, mi seh, "Ma'am, Mister Croppo seh him a beg yuh one pan a water." Mi seh, "Well, if a di pan a water mi a go gi him, fi him nuh dead, him haffi go down and dead wid him dirty kid. Mi nah carry none. And if yuh can carry di water go gi Mister Croppo, yuh can carry di water, mi nah carry none. Mi nah carry none." So why yuh never gi Mister Croppo yuh water? Eh? Yuh coulda just gi Mister Croppo yuh water. Mi fi carry water go gi Croppo fi, go gi Mister Henry Croppo fi, when him dead, him come back fi mi. Mi. Him never dead. Him never be any. Oh, so yuh never want him come back fi yuh? No, sir, mi a nuh friend. And duppy did a run inna dem time deh? Dem bother, a just look at dem. Dem a run, cho, duppy. Dem run. Like mi one time, mi have one girlfriend. Him name Ethel. And mi go a yard every night. And di Friday night mi go deh Venice. And him a iron. And inna di coal stove. And di iron deh in deh. And him tek up di first piece a clothes and put pon di iron board. Him hear somebody call him down a di gate. Because him deh pon one hill, likkle grade. And him seh to mi seh, him soon come. Mi seh, "As yuh hear people call yuh, yuh run gone." And him go down deh and him come back. Him seh to mi seh, him nuh see nobody. Mi seh, "Somebody never see yuh?" Him seh, "No, no." And him dead, yuh know. Him dead di morning. Yes, di girl dead. Mi can hear people call mi when mi a run a go. Nobody call mi a night. Mi nah, di first thing mi nah answer. And mi nah come out and go to it. Then suppose yuh hear mi come here come call one night. Yuh hear my voice a call. No, sir. Yuh nah answer. Yuh nah come here a night. Father call mi. Eh? Mi hear voice, isn't it? One time, Merle. Mi jump up. Mi seh, "Marsha call mi." Come and call, go on it, go on it, oh, go on it. Go on it, call mi all well. What, go on it. Call mi one time. Dem call till di morning. Dem nah answer nobody. A night, night. Clinton, dem call till all dem time, dem nuh stop call. Mi nah answer people a night. Mi nah answer people a night, brother. Cut it, mi nah chop it a night, and mi nuh come out a night. Mi nuh go to people a night, mi. No, sir. Di house weh yuh parents grow up inna. Eh? Yuh remember weh yuh did live first? A Dalvie yuh did live first? I remember what? Weh part yuh did live when yuh was a child? Eh. About 16, 17. Dalvie? Eh. A Dalvie mi born and grow. Oh. Right here so. But mi mother is from Portland, Ferryhill District. Okay. But mi father belongs to here, to Dalvie here. So yuh nuh born come see Tattoo House? No, mi born, mi mother. Seh house name? Tattoo? Mi born, mi mother Thatch House. Thatch House. From Ferryhill. Ask if yuh nuh know Thatch House. Yuh know Thatch House? Thatch House? Yeah. Eh? Oh. Now, Ken Thatch. Mi never see one yet. Yuh never see none? Yuh nuh come see none? Mm-mm. Yuh nuh come, but mi nuh pick Thatch House. Mm-hmm. Yeah, mi pick Thatch House. All di house when mi and di pickney dem, mi daddy, dem, no, mi pick di thatch. Oh. And Thatch House. Mi know Thatch House, man. Mi know Thatch House and mi know Zinc House. 'Cause mi live in di first house weh mi rent. A one zinc house, 4 shilling a month. And di thatch, if a thatch house, a 3 shilling a month. And di zinc house, a 4 shilling a month. That's how dem rent house, yeah. So di thatch house, somebody nuh can just pull it off and come in? Eh? Dem nuh coulda just tear it off and come in? Dem can't tear off di thatch. Dem will come in, yes. But di thatch nuh deh up a top. Oh. At di top a di So wah mek di side? Wah mek di side like how di block deh side? No, thatch nah hang down. Thatch nah hang down. So it nuh leak? Eh, eh. It nah leak more and so. Dem thatch it good, man. Cane thatch. Mi pick cane thatch and live inna thatch house. It nuh leak. Nah leak, man. Her brain sharp, yuh know. Mm-hmm. 97 years of age. That's how her brain a click. 97, her brain a click. A wah 97? Mi. A mi. A mi daughter. Oh, yuh tell mi a year. Mi a year, but mi hear. Oh, 97. Mi hear. But mi deh so. So yuh used to go a dance? Mi nuh dancer. Yeah. No. Mi nuh dancer. So yuh can't dance? Back then yuh couldn't dance? Di only dance mi dance a quadrille. Quadrille? But di one dem weh see man a fear, hold woman and a pin him round to and a pin him. Mi nah dance, mi nah dance, but nobody go pin him. How which she call quadrille? We dance quadrille. People which dance in quadrille. Quadrille. Mi fi ask Facebook. People, which dance name quadrille? Eh? Better seh Facebook a gi mi answer, mi a show now. Quadrille, yuh know, nobody nah pin Facebook, mi a get di answer from Facebook, watch. Quadrille dance, quadrille dance. Alright, mi see over YouTube. Quadrille, who know di dance? Quadrille, quadrille dance. Quadrille. YouTube, Facebook, anybody? Yuh could seh Facebook find quadrille. Quadrille. Mi nuh know backside, mi nuh know. John Kuno, tango, a different, different something I seh. YouTube nah have answer either. Quadrille, nobody know quadrille? Oh, Maroon dance. Maroon dance, Maroon dance. Alright, Facebook seh Maroon dance. Yeah. Gwaan. Wah gwaan? Eh, I don't know. A something serious? A so mi hear look like, but through a Dalvie mi deh. A so mi a hear. Eh. Weh era? Mi deh pon di live now. So when mi done, mi shout yuh back, hear? Yeah, man. One lady come yah last week, him come down deh. Yeah. Yuh from MoBay? Eh? From MoBay? MoBay him come from. Yeah. Bog Walk. Mi see her, she come check mi. She come, yeah, because him seh him a come deh. Miss Merkel she name. A Merkel, mi cyaan remember him name. A him name Miss Merkel, and night him come yah. Him deh a good man. Him can, him nice, him can pork come gi mi. Yuh hear? Can pork come gi mi. Yeah, she tell mi, and cake. And cake. Him nice, him deh wid him, man. Yuh have a lot more. Eh? Yuh have a lot more people fi visit yuh. Mi a go have what? Whole heap more visitor. Mi a go have whole heap a visitors. Yeah. Inna New Year. Yeah. Weh yuh seh dance yuh again? Weh yuh seh dance yuh name? John Kuno? Yeah, yeah, weh yuh seh? Quajil. Quajil. Oh, dat dance deh, Quajil. Quajil? Yeah. No, yuh nuh pin yuh round and pin yuh round. How yuh do? How yuh do? Just dance, dance, yuh know, just steady dance, yuh know. Mi excite about dat dance, Quajil. Oh, mi cyaan dance Quajil again. Mi cyaan manage dance. Mi cyaan dance. Mi cyaan dance Quajil again, but But nobody nuh inna di island a Jamaica weh nuh know yuh. Yuh know it? Eh? Nobody nuh inna di island a Jamaica weh nuh know yuh. Nah, sir. Jesus Christ. Saita. Yuh know how fi dance Quajil? No, sir. But go Saita know bout Quajil. Saita. Yuh nuh know bout di dance deh? Yuh know bout di dance. Alright, alright. Quajil a dance, a steady dance, man. Eh? Mi nuh come see Quajil a dance. Weh him seh? Alright. Seh yuh nuh come see Quajil a dance. Alright. Yuh nuh come see Quajil, dem deh deh done. Come see jump up. How long ago dem dance deh invent? 5 years. And let mi nuh born. Dem come see jump up. Dem dance never come in back. But if dem deh dance, Saita come see weh di man a wheel yuh round so, and dem a jump up and dem a throw yuh out dat and a wheel, and dem deh dance. Saita come see. But Quajil a steady dance. Weh mi seh, Saita can dance. Yeah, him can dance. Him can dance. Oh, is a dance like coming now. Saita can dance. Yeah. Oh, no, mi never see Saita. Saita a big dancer. A true mi can't see pon a phone screen and mi da show yuh. Saita a good dancer. Yeah. Yuh see him dance? Him dance, him dance every Saturday and Tuesday pon stage. Weh? Down a my bar. Eh? Yeah. Dan Tapping. Yeah. Oh, him done, him dance. Yuh know how fi dance Quajil? Quajil? Yeah. Quajil, yeah. Yuh see, dem one a long time. Weh him seh? Weh yuh seh? Listen mi, a from Merengue mi a come from, yuh know. Backside. Yuh know about Merengue? No, mi. Merengue and then Quajil. Okay. Merengue come from him, so, weh dat country name again? But a nuh full music, but it come hit Jamaica. And we a Merengue fi whole heap a time inna di year until Quajil tek over. And mi go all a dem bandsman, mi know yuh nuff bandsman, dem dead and gone long time. Mi come play Quajil and dem ting deh. Yuh see mi? So, mi like fi dance Quajil. So mi and yuh. Alright. Yuh haffi go show mi di Quajil dancing and di Merengue, yuh hear? Yeah. We a go roll out some a dat. I want go show yuh Quajil. I want go show yuh di Quajil dance. Yeah. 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 A what time we fi ready fi go a church? Tomorrow. About 9 o'clock. Mi a go find out. Mi a call everybody today and mek dem know. I say